Presentasi saya hari ini tak lama, mungkin dalam lebih kurang 10 minit ke 15 minit sebab sekiranya boleh saya ingin berbincang, ya. Kita buat Q&A yang lebih panjang sebab kadang-kadang isu-isu yang dipertengahkan mungkin berbeza dengan apa yang ada di Malaysia. So saya akan cuba sedaya upaya jawab, tapi sebelum tu biar saya bagi satu macam overview dulu, ya. So saya seorang pakar paru-paru ataupun pulmonologist and saya bekerja di Kuala Lumpur. Ini hospital saya. Kami ada satu lung center di mana biasa ni kami akan merawat berbagai jenis penyakit paru-paru seperti tuberkulosis ataupun TBC, kanser paru-paru, asma dan berbagai lagi. And kami dah berada di sini sejak 2017 sebagai satu center yang memang bukan sahaja merawat pesakit-pesakit di Malaysia tetapi pesakit-pesakit dari Indonesia, Singapura, regionally dan juga hospital-hospital lain di Malaysia pun ada kadang-kadang refer patient ke sini. So, isu yang hangat sekarang ini ialah coronavirus, ya. Coronavirus ni sejenis virus yang kebanyakan masanya akan mengganggu saluran pernafasan kita. Ini statistik yang terkini dari pagi tadi. Dan kalau kita tengok di seluruh dunia ini, hampir 5 juta orang sudah mendapat jangkitan ini. Dan lebih 300,000 orang malah dia telah meninggal dunia. Tapi nombor ini mungkin tidak betul sebab sama ada seseorang itu diberi diagnosis COVID itu bergantung kepada sama ada dia menjalani ujian saringannya. Dan kadang-kadang kalau kita melihat setengah negara mungkin tidak menjalani ujian saringan yang mencukupi. Kalau kita lihat di Indonesia pagi ini, setakat ini hampir 18,000 kes telah dikonfirmkan. Daripada itu lebih 1,000 individu malam yang telah meninggal dunia. Di Malaysia pula hampir 7,000 dan lebih kurang 100 orang telah meninggal. Now, terdapat pelbagai perbezaan di antara beratus orang yang meninggal bergantung kepada negara masing-masing. Salah satu sebabnya ialah dia bergantung kepada jenis rawatan yang sedia ada, terutamanya di tempat intensive care unit. Kebanyakan kes yang meninggal tu memerlukan rawatan yang lebih advance dan kadang-kadang di setengah tempat dia mungkin tidak mencukupi. So kalau kita tengok rawatan ataupun kes-kes yang ada di Malaysia mungkin berbeza dengan apa yang ada di New Zealand, mungkin berbeza dengan apa yang ada di New York. So tiap-tiap tempat tu ada isu-isu terkini dan mungkin nanti kita boleh berbincang sedikit tentang apa isu-isu yang ada di Indonesia hari ini. Gejala yang kerap dilaporkan bila kita bercakap tentang COVID ini malangnya tidak sangat berbeza dengan gejala-gejala lain apabila melibatkan saluran pernafasan. So, setengah orang akan ada demam. Kebanyakan kes demam tu yang tinggi, lebih 38 degree Celsius. Ada yang batuk, ada yang rasa kelesuan, so lethargic, ya. Dan setengah orang akan rasa macam sakit-sakit atau sengal-sengal tulang. Setengah orang akan ada simptom yang berkaitan dengan hidung. So, hidung tu mungkin tersumbat, berair, dan mungkin tidak ada diarrhea yang sesuai. Dalam lebih kurang 10% orang mungkin ada simptom-simptom yang tidak berkaitan dengan saluran pernafasan seperti cerit-berit. Daripada kesemua kes ni, mungkin 1 dalam 6 kes memerlukan rawatan yang selebihnya di hospital. Dan daripada kes-kes ni, mungkin lebih kurang 5% kes memerlukan rawatan di ward intensif. So, kebanyakan orang tidak memerlukan rawatan tetapi malangnya kuman ini sangat senang berjangkit. So daripada pesakit kepada orang biasa, daripada pesakit kepada orang yang lebih tua, mungkin risikonya tinggi untuk berjangkit dengan cepat. Dan sekiranya kesnya sangat teruk dan dia akan malangnya dia akan kebanyakan masanya akan membuatkan kita ada paru-paru yang mempunyai kesan-kesan ataupun petunjuk di dalam CT scan atau X-ray yang sama dengan pneumonia. So sekiranya kita lihat skrin ni, kebanyakan X-ray ni banyak yang putih-putih. Sepatutnya semua hitam macam ni. Tapi kan bawah, sebelah kiri, sebelah kanan, kita lihat kes ni, yang putih-putih semua tu menunjukkan yang paru-paru itu dah dipenuhi radang, dipenuhi dengan air kadang-kadang, dan malangnya bila dah penuh dengan benda-benda putih ni, oksigen tidak mencukupi. Dan sekiranya oksigen tidak mencukupi, kita memerlukan ventilator. Dan di sinilah masalahnya sebab sekiranya ventilator tidak mencukupi, kita mungkin tidak dapat menyelamatkan pasien yang ada. Ya. Kalau kita lihat golongan yang berisiko tinggi di seluruh dunia, kes-kes kebanyakannya yang menjadi tenat melibatkan orang yang umurnya lebih 65 tahun.
patient yang mempunyai sakit-sakit lain, terutamanya diabetes, hipertensi, heart failure, dan juga orang yang mempunyai sejarah merokok. Now, ini kadang-kadang confusing juga, menjadikan kita bingung sedikit sebab kebanyakan kes yang mempunyai rawatan, yang memerlukan rawatan yang lebih intensif sebenarnya mempunyai penyakit-penyakit yang tidak berkaitan dengan paru-paru. So sekiranya diabetes tidak terkawal ataupun heart failure tidak terkawal, risikonya sebenarnya lagi tinggi daripada penyakit paru-paru yang tak terkawal. Oleh sebab gejala-gejalanya tidak spesifik terhadap COVID ni, malangnya kita tidak boleh membuat diagnosa hanya bergantung kepada clinical features. So sekiranya patient datang dan bagi tahu saya dia batuk, dia demam, saya tidak boleh seterusnya dengan cepat memberitahu dia apa sebenarnya diagnosis yang ada. So bila kita ada patient yang kita suspect atau curiga tentang kesnya, kita akan buat COVID test. So COVID test ni pula ada pelbagai jenis. Ada PCR, ada IgM, ada IgG. Yang paling bagus ialah PCR. So PCR ni kita boleh detect pada hari pertama virus itu sudah ada di badan kita. Kadang-kadang virus tu ada di badan tetapi kita belum ada simptom. So bila tidak ada simptom, contohnya dalam masa 0 sampai 5 hari, pesakit tu mungkin tidak tahu yang dia membawa virus itu ke mana-mana. Masa ini hanya PCR sahaja yang boleh membuat keputusan atau memberi diagnosa yang sesuai sebab yang lain seperti IgG, IgM malangnya dia memerlukan masa. So kalau IgM contohnya kita hanya boleh detect bila dah lebih kurang seminggu dan lepas lebih kurang 2-3 minggu dia akan hilang. Sama dengan IgG ni, dia hanya akan muncul lebih kurang 2 minggu selepas virus itu ada di badan kita. So kalau kita tengok graf yang ada di sini, dia menunjukkan bahawa PCR sahaja yang boleh membuatkan kita pasti dengan diagnosis yang ada. Sekiranya kita pakai antibody, dia mungkin memberi gambaran yang salah. So, kalau ada kes yang aktif, sesungguhnya memang doktor-doktor akan pakai PCR untuk menentukan sama ada patient itu mempunyai COVID atau tidak. So, sebelum kita sampai ke tahap di mana infeksi itu ada di hospital, apa yang kita perlu buat yang memang disarankan oleh kerajaan-kerajaan di seluruh dunia ialah kita mempraktikkan habit-habit yang membantu kita mengurangkan risiko mendapatkan virus ini. Ini termasuklah mencuci tangan, memakai pelitup muka, jarak sosial yang sesuai, pengawalan sempadan di antara negara, penyaringan dengan ujian yang sesuai, pelacakan dan juga kuarantin di rumah dan juga di hospital. Dan yang penting sekarangnya ialah kita memang asyik terfikir pasal COVID-19 ni, tapi bukan semua penyakit paru-paru ataupun bukan segala gejala paru-paru hanya berkait atau ada kaitannya dengan COVID sahaja. Kita tidak harus lupa bahawa kes-kes asma tu masih banyak, kes TBC terutamanya di negara seperti Indonesia, di Malaysia, di Myanmar, Thailand memang sangat tinggi buat masa sekarang. Penyakit kanker, emfisema, semua masih ada. Dia bukannya penyakit-penyakit ini sudah hilang, cuma kita sekarang terlebih risau pasal COVID-19 ni. So, contohnya kalau kita membuat ujian ataupun tes yang sesuai, kita boleh dapat tahu bahawa orang yang batuk tu sebenarnya bukan ada COVID tapi mungkin ada kanser pula. So, benda-benda ni penting sebab kadang-kadang kita hanya fokus kat satu penyakit sahaja tanpa memikirkan tentang kes-kes lain yang masih sedia ada, ya. Now, infection pun banyak lagi, and infection pun sama. Dia mungkin demam, dia mungkin ada batuk berkahak, dan malangnya kita hanya boleh menentukan diagnosis yang paling jitu selepas kita buat ujian yang sepatutnya. Dan saya terbaca kat Indonesia sekarang ni masih ada banyak kontroversi tentang apakah langkah-langkah yang sepatutnya diambil di peringkat komuniti, ya, sebab sebagus ataupun seelok-eloknya kita kenalah pakai topeng muka ataupun pelitup muka yang sesuai, kita kenalah ada social distancing yang sesuai, dan ini disarankan bukan sahaja di Indonesia tetapi di Malaysia juga. Sebab penyakit ini walaupun kebanyakan kes, ya, walaupun lebih kurang 80 hingga 85% kes tu tidak akan bergejala sampai di tahap kena masuk hospital. Tapi yang selebihnya ni, yang 15% tu, kalau dia orang perlukan hospital, perlu rawatan di hospital, kadang-kadang dia orang memerlukan ventilator. Dan sekiranya terlalu ramai orang memerlukannya pada masa yang serentak, dan malangnya ada yang akan meninggal.
So ini sangat penting sebab sebagai individu-individu di komuniti kita kenalah kalau selagi boleh mengikut saranan dan nasihat pakar perubatan di seluruh dunia. So itu saja, very very quick. Memang sangat cepat saya tahu, tapi memang dengan sengaja sebab ini hanya untuk memberi overview. Dan tadi pun saya sudah menerima pelbagai soalan ya tentang COVID ni dan dia punya hubung kait dengan penyakit-penyakit lain. So buat masa sekarang saya rasa akan kembalikan kepada beliau untuk menjadi moderator ya. Ya, terima kasih Dr. Helmi. Wah, memang saat ini banyak sekali ya mitos-mitos ya. Kayak tadi Dr. Helmi bilang juga ada gambarnya Dr. Tirta, Indonesia terserah ya. Kita lagi bercoba gitu dok. Silakan kalau ada yang mau bertanya di Zoom boleh ditaruh di komen dulu. Nanti kita coba highlight, kita coba tanya. Juga yang di Facebook, jika apabila ada bertanya silakan langsung tanya di kolom komen. Dr. Helmi, saya mau go through ke presentasi yang tadi ya. Jadi kita kan tahu nih kalau misalnya gejalanya COVID itu mirip dengan kayak asma atau gejala-gejala lain yang berkaitan dengan paru-paru. Jadi gimana ya kita perlu aware kalau kita ini kena COVID atau kita belum kena COVID gitu. Sambil silakan ada yang kalau mau bertanya silakan taruh di kolom komen nanti kita akan tanyakan. So, itu salah satu masalah bila menjadi seorang spesialis paru-paru sebab kebanyakan penyakitnya mempunyai gejala yang sama. Batuk, berdahak, sesak nafas semput, kadang-kadang ada isu dengan hidung juga ya. So, dia nak untuk mengenal pasti sama ada seseorang tu mempunyai COVID atau penyakit lain bergantung kepada gejalanya dari segi jenis-jenis gejala dengan cara presentasinya. So, contohnya kalau seseorang tu tiba-tiba ada demam yang tinggi dan baru balik dari tempat di mana ada kes lain dan kemungkinan besar memang ada COVID ya. Tetapi bukan COVID sahaja yang memberi gejala seperti ini. Contohnya influenza juga mempunyai simptom-simptom yang hampir-hampir sama. Dengue pun satu lagi penyakit di Indonesia, Singapura, Malaysia yang kerap berlaku ialah demam dengue. Kadang-kadang demam dengue pun mempunyai gejala-gejala yang serupa dari segi demam, sengal-sengal tulang, sakit-sakit tulang. So, walaupun kita mengambil sejarah ataupun kita mengambil history dari patient tu, malangnya clinical history sahaja tidak mencukupi. And memang untuk langkah pertama kita akan ambil blood test, so blood test untuk memastikan yang tidak ada penyakit lain seperti dengue, dan bila kita rasa ada kemungkinan yang tinggi bahawa gejala ini disebabkan oleh COVID, kita akan ambil swab test. So biasanya dia macam cotton bud ya, so yang kita pakai untuk membersihkan telinga tu yang lebih panjang tapi kita masuk ke dalam hidung sampai ke atas supaya kita boleh dapatkan sampel yang sesuai. Dan sampel tu bila sudah diambil kita boleh hantar ke lab, dan lab tu akan membuat ujian yang sepatutnya. So ujian PCR yang saya ada mention tersebut tadi, dia memang sangat-sangat accurate tapi malangnya dia sangat mahal juga. So berbanding dengan ujian antibody mungkin perbezaan harganya hampir 10 kali. So nak ujian yang cepat dia bergantung kepada jenis ujian itu dengan sama ada kita mempunyai lab yang sesuai. So contohnya di Malaysia, sekiranya kita buat lab test untuk PCR tu biasanya mengambil lebih kurang 24 jam untuk mendapatkan results dia. So setengah negara mungkin 5-6 hari, setengah negara mungkin 1-2 minggu. So kebolehan lab yang ada di tempat sendiri tu memberikan kita, membuatkan kita kadang-kadang terpaksa membuat perawatan yang tidak secukupnya ataupun kita kena assume yang ada COVID itu, dan bila tidak assume tu kita kena kuarantinkan patient kepada tempat-tempat yang sesuai. So kalau so basically no easy way lah, dia memang kena ada test tu. Iya betul dok. Di sini kita mungkin seminggu baru dapat hasil ya. Cuman kita lagi coba terus mencoba supaya lebih cepat karena kecepatan kunci ya supaya untuk memutus mata rantai COVID ini ya dok ya. Memang so kalau kat Malaysia contohnya memang salah satu polisi yang kita cuba ketengahkan kepada kerajaan ialah untuk meningkatkan kebolehan membuat test ini bukan sahaja di hospital tapi di komuniti juga. Tetapi kita kena realistik jugalah sebab kadang-kadang kita mungkin tidak mampu
membuat testing untuk semua orang yang ada. So kita kena buat targeted testing. So contohnya Yeah. kalau ada kes-kes di tempat yang tertentu, mungkin ada kluster yang ada kes-kes positif, mungkin kita boleh fokus di situ. Dan I would imagine it's the same in Indonesia. Indonesia mungkin ada tempat-tempat yang terlalu padat, tempat-tempat yang terlalu jauh daripada lab yang sesuai sebab ada beribu-ribu pulau. So sometimes it's not practical to test everyone, and untuk setengah tempat mungkin kita kena merawat patient itu or rather approach kita terhadap patient tu mungkin lebih bersandarkan kepada kita buat assumption yang memang patient tu ada COVID, kita rawat yang dengan cara yang sepatutnya, and kalau patient itu sudah sembuh, insyaAllah then we can go back walaupun tidak ada testing yang sesuai. Yeah. Oke dok, kita beralih ke pertanyaan ya. Tadi ada pertanyaan, saya beralih dengan pertanyaan dari yang sudah masuk pertama kali dulu, yaitu dari Pak Wahyu ya. Pak Wahyu sudah bertanya sebelumnya, jika ada terkena bronkopneumonia Desember 2019 dan hasilnya CXR awal Mei bagus, gimana menurut dokter petunjuknya kalau sudah ada pneumonia di Desember 2019 tapi hasil CXR awal Mei-nya sudah bagus gitu. Okay, so pneumonia ni ialah satu penyakit paru-paru yang biasanya disebabkan oleh kuman. Kuman ini mungkin kuman bakteria, mungkin kuman virus, dan kebanyakan kesnya kalau dirawat dengan betul, dengan antibiotik yang betul, dengan dirawat dengan ubat-ubat lain yang mencukupi, dan kebanyakan kesnya akan pulih sepenuhnya. So, kebanyakan kes-kes yang melibatkan kuman, selagi kita boleh memberi ubat antibiotik yang sesuai untuk bakteria ya, dan kebanyakan masanya dia akan kembali kepada normal. So, like soalan tu tanya kalau boleh balik ke normal kan, so memang boleh lah. Malang ni memang ada setengah kes di mana mungkin dia terlalu serius sampai dia memerlukan bantuan pernafasan. Macam saya kongsikan tadi ada gambar yang X-ray tu nampak sangat-sangat putih kan. So yang itu pun sebenarnya kalau nak ikut istilah medik memang kita panggil pneumonia juga. So pneumonia tu ialah istilah di mana yang digunakan di mana X-ray atau CT scan tu mempunyai tumpuk-tumpuk putih tu disebabkan oleh kuman. So kalau hari-hari biasa mungkin tak terfikir pun pasal COVID. Tapi TBC, bakteria, virus, all of it can cause pneumonia. Cuma kebanyakan masanya dia akan kembali ke normal. Ya. Oke, saya masuk ke grup ya. Ada Pak Stefanus bertanya, bagaimana cara menjaga paru-paru agar tetap kuat dan sehat selain tidak merokok? Oke. Karena that's the easiest one lah, right? I suppose dia satu apa-apa yang kita masukkan dalam paru-paru lah. So selain merokok, ada benda lain seperti shisha, vaping, tapi juga tempat kerja. Sebab setengah tempat mungkin kita bekerja ada banyak chemicals, ada banyak asap, industrial waste, benda-benda macam tu. Apa-apa yang masuk itu meninggikan risiko kita mendapatkan penyakit paru-paru. Satu lagi of course is exercise. So malangnya saya tak ada a magic answer lah. It's common sense, I'm afraid. Jaga badan, makan yang betul. Tapi exercise yang sesuai lebih kepada exercise cardiovascular. So jenis exercise macam berenang, berlari, on the treadmill, those kind of things yang meningkatkan stamina kita. And setengah pesakit saya yang patient saya yang lebih tua, dia lebih sukakan exercise seperti yoga, tai chi. So benda-benda macam tu lebih sesuai untuk paru-paru. Jadi lebih ke olahraga ya dok ya? Yeah, so more cardiovascular stuff, yes. Yes. Oke, saya Pak Stefanus ada Ibu Weekend bertanya, gejala yang mudah diketahui untuk membedakan dengan demam lain, adakah maksudnya demam COVID dengan demam yang lain gitu? Mungkin ada perbedaan gitu? Dia tak ada special, dia tak ada macam satu benda di mana gejala itu ada dan dia automatic maksudnya ada COVID. Malam ni tidak ada. Sebab so apa yang mungkin kita kena faham ialah gejala-gejala yang kita ada ni, dia kebanyakan masanya disebabkan oleh reaksi badan kita terhadap kuman. So contohnya kuman itu masuk dalam badan saya. Badan saya ada sistem imun yang akan mempertahankan badan saya daripada kuman ini. Salah satu cara atau salah satu kesan daripada kita lawan dengan kuman ini, demam akan naik, sakit-sakit senang tulang. Kalau ada isu dengan paru-paru, kita akan cuba batukkan keluar kuman tu. So, yang kita nampak sebagai gejala ni bukan disebabkan oleh kuman itu, tapi disebabkan oleh reaksi badan kita terhadap kuman itu. Sebab itu dia sangat susah untuk membedakan di antara kuman-kuman yang berlainan jenis. Sebab yang kita nampak tu ialah
kita punya reaction. Kita tak nampak yang kuman itu punya infection. Oke. Saya balik lagi ke pertanyaan dari yang sudah masuk kemarin ya. Ini ada pertanyaan dari sebentar. Oke, pertanyaan dari Pak Billy. Kadang saya ada gangguan pernafasan di tenggorokan, Dok. Ketika gangguan itu terjadi, selalu saya batuk-batuk dan detak jantung mengalami gangguan. Apakah tenggorokan saya ada masalah atau ada asma kalau gejalanya seperti itu, Dok? Susah nak cakap tu sebab it could be many things. Okay, so ada isu dan dekat your tenggorokan, throat dengan ada rasa macam batuk dengan rasa saya tak clear sangat yang gejala berkenaan jantung tu apa yang jantungnya pump more faster. So like beating faster lah. Yeah. I see. Okay. It could be many things. Asma pun boleh ada gejala seperti itu di mana kita rasa macam saluran kita ketat, rasa macam semput, dan sekiranya kita rasa semput sampai kita rasa susah nafas, kadang-kadang dia boleh meninggikan heart rate kita, so dia lebih cepat. Tapi nak cakap itu memang asma sahaja, bukan benda lain, susah sikit sebab terutamanya kalau kita ada simptom-simptom yang berkaitan jantung, dan memang wajib kita untuk membuat ujian seperti ECG supaya kita boleh melihat jantung itu punya rhythm tu macam mana, dia punya rate dia macam mana, betapa lajunya, sebab itu akan menunjukkan ataupun membantu kita mencari diagnosis yang lain. Selain itu, kalau ada isu dengan kerongkong, kadang-kadang dia disebabkan oleh penyakit lain di badan kita. So contohnya kalau ada isu dengan hidung, kalau kita ada apa yang kita panggil post nasal drip ya, so hembus mengalir ke belakang, ataupun kadang-kadang ada isu dengan penyakit gastrik, so penyakit perut di mana ada asid. Kadang-kadang itu juga akan menyebabkan kita rasa tak sedap hati di belakang tekak kita, dan kita boleh sampai kita rasa macam kawasan atau area di sini macam sempit. Yes. So ada banyak faktor di situ. Ya. Jadi lebih baik kita periksa dengan diagnosa, dengan tes-tes ya, Dok. Yes. Ya, buat Pak Billy. Mungkin kalau misalnya ada yang mau bertanya, saya persilahkan langsung dari yang teman-teman di Zoom. Mungkin dinyalakan mic-nya. Siapa yang mau bertanya, silakan. Ada yang macam soalan-soalan di grup chat juga. Di grup chat ada. Saya balik lagi. Kalau misalnya ada, silakan ya. Atau pakai raise hand ya. Jadi nanti saya highlight gitu, Bapak Ibu sekalian yang di Zoom. Oke. Saya lanjut ke pertanyaan yang sudah pernah ada. Dari Ibu Norjana di Pontianak. Apa paru-paru pasti rusak jika terkena COVID? Oh ya, ini pertanyaannya memang kita juga ingin tanya, Dok. Jadi kalau orang terkena COVID itu, apakah paru-parunya itu permanen rusak gitu? Atau ada kemungkinan dia jadi kanker paru-paru atau yang lain gitu? So tak semestinya akan rusak. Kebanyakan kes, ya, lebih kurang 85% lebih kurang akan kembali kepada normal. In fact, kebanyakan kes tidak perlukan bantuan di hospital pun. So kebanyakan orang yang ada, dia tidak akan ada kesan jangka masa panjang. Pasien-pasien yang masuk ke hospital, yes, dia memerlukan bantuan, kadang-kadang memerlukan bantuan oksigen, memerlukan bantuan alat pernafasan. Kebanyakan kes yang memerlukan bantuan sampai tahap ventilator di ward intensif. Malangnya, kes-kes itu sekiranya walaupun selamat, kebanyakan kes yang kita nampak buat masa sekarang memang mempunyai kesan-kesan jangka masa panjang. So paru-paru itu mungkin tidak sekuat ataupun ada fibrosis. Fibrosis ini ialah sejenis scar tissue, parut di paru-paru. So memang kes-kes yang sampai di tahap memerlukan intensive care, yang memerlukan ventilator, walaupun selamat, buat masa sekarang, kes-kes yang selamat ni kita nampak dia mempunyai stamina yang kekurangan, paru-paru yang telah rosak. Tetapi kebanyakan kes yang kena COVID ni, dia masih normal. So it's like macam bila kita kena virus selesema atau virus influenza. Memang kalau kita tengok kebanyakan kesnya nampak seperti kembali kepada normal, setengah sahaja yang akan mempunyai kesan jangka masa panjang. Buat masa ini tidak ada bukti untuk menunjukkan yang sekiranya kita terkena COVID, dia akan menyebabkan kanser. Dia tidak ada hubung kait.
Oke. Tapi memang tapi nggak permanen dok ya? Apa permanen itu? Kalau misalnya dia sembuh, apakah dia akan rusak paru-parunya atau enggak? So kebanyakan kes bila sembuh dia akan back to normal. Oh, oke. Hmm. Balik ke normal ya. Oke. Balik ke pertanyaan ada di Facebook Live, itu ada yang bertanya, saya lihat. Oke, apakah setelah sembuh, oh ini sudah dijawab ya. Berapa lama masa penyembuhan setelah terkena COVID? Dari dia. Dia bergantung kepada bertahap seriusnya kes itu. So kes yang sampai kena pakai ventilator, yang kena ke ward intensif, mungkin berminggu-minggu. Tapi kalau kita nak tengok orang yang mempunyai, salah satu soalan yang ada saya ternampak tadi ialah tadi pasal orang-orang yang asymptomatic, ya? Orang yang mungkin tak ada simptom langsung dan apa bahayanya kepada orang lain. So kebanyakan kes kita nampak virus itu ada di badan untuk lebih kurang 14 hari. Sebab itu kalau kita perlukan quarantine patient tersebut, dia untuk jangka masa 14 days. So untuk 14 days tu, untuk 14 hari tu, dia mungkin masuk ke rumah ataupun masuk ke hospital and disarankan dia tidak jumpa siapa-siapa. Sebab walaupun mungkin saya sendiri ada virus tu tapi saya tak ada gejala, tapi saya boleh paskan, saya boleh menjangkiti orang lain dengan virus yang ada di badan saya. And yang kita nak melindungi bukan sahaja diri sendiri tetapi community kita. So masyarakat di sekeliling yang mungkin lebih berumur, agak emas, ataupun orang yang mempunyai penyakit-penyakit lain, sebab sekiranya dia virus itu terkena kat warga emas ataupun orang yang mempunyai penyakit lain, kesan kepada dia mungkin jauh berbeza dengan kesan yang ada di diri sendiri. So infection control tu bukan sahaja pasal diri sendiri, sebab walaupun kebanyakan kes is okay, tapi infection control tu lebih kepada kita melindungi saudara ataupun kawan-kawan yang terdekat. So 2 weeks lah is generally the thinking at the moment. Ya, 2 minggu ya kita. Memang makanya ada masa isolasi selama 2 minggu gitu ya. Gitu. Oke, saya beralih ke Zoom group ya. Jadi kalau ada yang mau bertanya silakan raise hand ya. Ada tombol raise hand di Zoom. Kalau yang dari teman-teman Bapak Ibu di Zoom mau bertanya langsung, nanti kita buka mic-nya. Dari Ibu Fitria, izin bertanya dok, apakah ada yang mirip antara bronkitis dengan asma? Mungkin dari segi gejala atau yang lainnya. Karena saya punya anggota keluarga yang awalnya dokter didiagnosis bronkitis, jalani pengobatan, tapi nggak sembuh-sembuh gitu. Lalu ganti dokter, ternyata diagnosisnya beda gitu. Jadi asma sama bronkitis gitu dok, dia bertanya. Okay. Dari anggota keluarga itu mula-mula diberitahu bahawa ada bronkitis, lepas tu later on ditukar kepada asma ya. Yeah. Okay. Saya pun kadang-kadang berbuat sedemikian sebab simptom-simptom untuk bronkitis dengan asma ini sangat serupa. Dalam dua-dua kes, saluran pernafasan akan mempunyai radam, dia ada bengkak ke dalam. So dia lebih sensitif terhadap persekitaran. Beza utamanya ialah bronkitis ni biasanya penyakit yang acute. Dia baru berlaku, ada sebabnya, biasanya disebabkan oleh kuman, kadang-kadang disebabkan oleh asap rokok ataupun jerebu, benda-benda yang membuatkan paru-paru kita tak sedap. So bila dia dah bengkak, dia akan semakin sempit. Dan bila dia sempit, dia kadang-kadang lebih sensitif terhadap persekitaran. So kita mudahlah ada gejala-gejala seperti semput, sesak nafas, pernafasan tak lapang, batuk. Kadang-kadang ada bunyi wheezing ataupun bunyi lelah. Simptom-simptom yang kita nampak dengan bronkitis ni serupa dengan simptom-simptom yang ada di asma. So pada permulaannya memang sangat susah untuk membedakannya. So kita biasanya akan bagi ubat. Ubat pun sebenarnya lebih kurang sama. Tapi kalau bronkitis itu berulang ataupun bronkitis itu dikaitkan dengan sejarah asma dari zaman kanak-kanak ataupun dikaitkan dengan family history ataupun walaupun dengan ubat yang kita bagi untuk bronkitis tu dia masih tak cukup, dan doktor-doktor mungkin akan mula fikir bahawa ini bukan bronkitis biasa sebenarnya tapi mungkin lebih kepada asma. Kesannya ialah kalau memang ada asma, ubat itu mungkin harus diambil untuk jangka masa yang lebih panjang untuk memastikan paru-paru itu lebih stabil. Halangnya dengan asma dan bronkitis ni,
tidak ada satu ujian yang akan memberi kita diagnosisnya dengan cepat. So contohnya kalau kita ada penyakit kencing manis atau diabetes, kita hanya perlu ada blood test. Kalau sugar itu atau glukosnya tinggi, kita boleh cakap, okay, you have diabetes. Asma pula tidak ada test yang boleh cakap memang ada diabetes, ada asma atau tidak. Dia bergantung kepada ceritanya, dia bergantung kepada history. So that's why dia susah sedikit. Tapi yang penting kalau ada diagnosis asma, inhaler ataupun ubat seduh yang digunakan memang sangat-sangat berguna. Dan walaupun dia tidak boleh disembuh 100%, memang sangat mudah untuk mengawal gejala-gejala yang ada. Ya, thank you dok. Nih dok, saya balik lagi ke grup chat ya, dari Zoom. Apakah boleh dalam 2 minggu 2 kali foto ronsen atau CT thorax? Boleh. X-ray, X-ray zaman ini kesan radiasinya sebenarnya tak banyak. And satu X-ray untuk satu CT scan untuk paru-paru, tahap radiasinya lebih kurang sama dengan 100 chest X-ray. So you can take an X-ray every day, tak adalah isu sangat. So tapi apa-apa investigation yang kita buat, sama ada X-ray atau CT scan, dia bergantung kepada apa yang kita ingin melihat. So kalau perlu, memang kita kadang-kadang terpaksa membuatkan CT scan dengan kerap. Biasanya kalau kita ingin merawat kanser. Tapi kalau tak perlu, dan disarankan tidak bagi pasien tu masuk CT scan terlalu kerap. Sebab kita nak elakkan daripada radiasi yang tak perlu. Ya. Kalau diperlukan baru kita jalani. Of course. Tadi dok, tadi di toraks itu ada istilah infiltrat ringan. Maksudnya apa ya dok? So infiltrate, infiltrate biasanya dia refer kepada X-ray kita tu ada jantung, biasanya ada paru-paru yang tadi saya nampak yang tunjukkan warna hitam kan. So kadang-kadang di tempat yang sepatutnya warna hitam tu ada line-line putih, ada garisan-garisan putih ataupun ada tumpuk-tumpuk putih kecil. So kadang-kadang istilah yang digunakan untuk di report untuk X-ray tu, dia mungkin menggunakan istilah infiltrate. It means there is something there. Tapi infiltrate tu tak bermaksud dia automatic ada kuman atau kanser. Dia memang bergantung kepada image dia, tapi bergantung kepada history ataupun sejarah yang diberitahu oleh patient tu sendiri. So infiltrate tu could be anything lah basically. Ya, macam-macam ya. Oke, wow, banyak sekali pertanyaan nih kita harus jawab. Terima kasih yang sudah bertanya semuanya. Ada istilah orang tanpa gejala. Nah, itu yang mungkin bahaya. Bagaimana, mungkin dokter ada solusinya. Ini dari Galaxy Tab S4, nggak ada soal. Bagaimana kita tahu kalau ada orang tanpa gejala ada di sekitar kita gitu? Atau ada solusi untuk kita agar menjaga diri kita supaya tidak tertular? Malah ni kalau saya ada solusi, saya sudah di New York di WHO, saya boleh bagi speech untuk the whole world. Tak ada, I'm afraid, sebab memang kalau tak ada simptom memang sangat susah untuk kita mengenal pasti orang yang ada virus itu. So kita tak, sebab kita tak ada penyelesaian yang sempurna. Kita boleh buat apa yang kita mampu, ya. So asymptomatic, patient yang tak ada gejala, there is no way you can do. Kita bolehlah target kadang-kadang. So contohnya untuk di Malaysia contohnya, siapa-siapa yang balik dari luar negara yang sampai di Kuala Lumpur, sama ada gejala atau tidak, dia akan dihantar ke tempat kuarantin. Sebab kita mengambil langkah di mana orang kita berpendapat bahawa risiko ni terlalu tinggi, tapi kita tak nak tunggu untuk patient itu untuk gejala itu timbul, baru kita mahu bagi rawatan yang sesuai. Sebab menjelang, bila dia sudah sampai tahap di mana ada gejala, mungkin dia sudah masuk ke community, dia sudah paskan virus itu kepada orang lain. So, mungkin kita boleh target setengah kumpulan yang risikonya mungkin terlebih tinggi. So, di Malaysia, orang yang balik dari negara, kalau di Singapura contohnya sekarang memandangkan ada banyak-banyak kes di kalangan pekerja asing, so target testing dia di situ. So, kita boleh target test. Yang di situ, testing tu sangat penting. Tapi dia bergantung kepada keupayaan kerajaan dengan keupayaan lab yang ada di sekitar kita. Sebab contohnya kalau kita pergi swab 1 juta orang,
tapi lab kita hanya mampu test 10,000 kes dalam sehari. So tak gunanya kita pergi test semua orang sebab kita tak akan dapat jawapannya. So in that sense, it's not perfect, but so we have to be more targeted. And the same thing, kalau kita ada orang yang bergejala, so demam contohnya, walaupun mungkin secara purata kebanyakan kes demam sekarang masih bukan COVID, tapi kita kena buat assumption yang mungkin COVID itu ada. Dan sebab itu salah satu saringan yang dibuat di merata dunia ialah your fever kalau demam. So kita buat yang testing dengan temperature probe tu, dengan thermometer. And orang yang demam tu kita asingkan, kita ada toleransi kita mungkin tidak terlalu tinggi untuk orang-orang yang bergejala yang tu ya. So no easy answer I'm afraid. And dia bukan and you know macam di Malaysia contohnya, sekarang ada banyak isu dengan untuk kita balik berkampung untuk anniversary. Ya, sebab ramai yang nak balik sebab dah lama duduk di rumah, mestilah kita rindukan keluarga kita, orang yang sahabat anda pun tak sempat nak menziarahi sesama sendiri. Tapi apa yang kita cuba buat dari segi nasihat dari pakar dengan nasihat dari kerajaan, kita memang cuba sarankan orang supaya tidak bergerak dengan terlalu banyak. Kalau bergerak pun di daerah ataupun bandar sendiri, sebab mungkin kes-kes yang ada sekarang kebanyakannya di tempat-tempat yang ada hospital yang lebih advance. Tapi kalau orang dari bandar pulang ke kampung dan di kampung tu tidak ada hospital ataupun fasiliti yang cukup, dan kita mungkin akan rasa bersalah sebab kita bagi kuman kat orang tua, dekat kita punya ibu bapa kita yang sudah berumur. Kalau sekiranya ibu bapa kita terkena COVID dan gejala tu naik, dan mungkin tidak ada hospital berdekatan. Dan sebab itu ada kes-kes yang malangnya pasien-pasien meninggal sebab dia tidak sempat mendapat rawatan yang sesuai untuk dalam jangka masa yang singkat. Ya, itu salah satunya kenapa kita juga campaign jangan pulang kampung ya, karena memang di kampung mungkin fasilitas kesehatannya belum memadai. Jadi memang pemerintah kita juga kita menggalakkan jangan pulang kampung gitu, karena kita nggak tahu kalau kita adalah carrier-nya gitu ya. Oke, dari Facebook-nya PHQ ada yang bertanya, dokter, adakah antibiotik azithromycin membantu untuk ngurangin simptom COVID? So, ada 2 tablet yang mungkin lebih kurang 3-4 minggu memang sangat popular. Ada pendapat yang mengatakan mungkin kita harus bagi kepada semua orang. Satu ialah azithromycin, satu lagi ialah hydroxychloroquine, sejenis ubat yang biasanya diberi untuk orang yang ada malaria. Dan selepas Presiden Trump di Amerika Syarikat, dia pergi buat statement yang cakap dia nak bagi kat semua orang, memang ada kes-kes di mana doktor pun menyarankan supaya pasien mengambil ubat-ubat ini. Tetapi sebenarnya tidak ada bukti yang kukuh bahawa kedua-dua ubat ini memberi apa-apa kesan kepada pesakit COVID-19. Memang tidak ada kesan kalau kita ambil bila kita tidak bergejala. And di kes-kes di hospital sendiri, kadang-kadang memang kita cuba bagi sebab kita menghadapi satu penyakit di mana kita tidak mempunyai banyak options. There are not many options available to us. So kalau kita tengok dalam masa 2-3 bulan ni, bila dah berhadapan dengan pelbagai ataupun beribu-ribu kes di seluruh dunia, kadang-kadang doktor ataupun pakar yang merawati pesakit ini mungkin akan cuba option-option berlainan. So setengah negara akan cuba tablet, setengah negara akan cuba ubat yang boleh membuatkan sistem pertahanan kita berubah. Dan setakat ini tidak ada satu ubat yang macam lagi bagus daripada ubat-ubat yang lain. Kalau kita tengok dari segi evidence ya, bukti dari segi studies yang kita buat untuk ubat-ubat ini. So apabila kita tidak mempunyai bukti yang kukuh, memang susah untuk kita sarankan kepada semua orang untuk ambil ubat itu. Sebab di dalam bidang perubatan pun, our first rule is do no harm. Dan ubat-ubat semua ini kadang-kadang bukan dia tidak berbahaya. So contohnya azithromycin dengan hydroxychloroquine, kadang-kadang salah satu daripada kesan sampingannya ialah dia boleh membuatkan jantung kita rhythm dia tak betul. So daripada rhythm yang regular dia jadi irregular. So ubat-ubat ini semua bukannya macam gula-gula kita boleh bagi dan harapkan yang keadaan dia akan bertambah baik. Sebab kadang-kadang kalau kita bagi nasihat salah,
mungkin gejala lain pula akan berlaku. Yeah. So at the moment memang tak ada clear evidence lah untuk azithromycin dengan hydroxychloroquine ni. And I think there's one question there juga pasal quinine sulfate. That's the one I'm talking about lah. Yeah. Oke, saya beralih ke Facebook dulu ya. Mungkin ada yang bertanya, silakan kalau misalnya mau langsung bertanya yang dari Zoom. Ada yang bertanya, Dok, dari Pak Manahan ya. Mau nanya, Dok, saya kalau tidur miring ke kiri, pernapasan saya terganggu. Apakah paru-paru atau asma? Karena bunyi suara selama ini saya nggak merasa asma. Saya umurnya 61 tahun. So, kalau baring macam mana? Baring ke kiri. Ke kiri? Ya. Okay. I think once again, seperti case tadi, malangnya dia tak bermaksud hanya simptom tu hanya boleh disebabkan oleh asma. Sebab kadang-kadang dia bergantung kepada bentuk tubuh badan. Ya, biasanya kalau ada isu dengan pernafasan yang berkait dengan posture atau posisi badan, dan biasanya kita akan buat ujian untuk melihat keupayaan paru-paru, ada lung function test ataupun ujian untuk melihat kapasiti paru-paru, sebab kadang-kadang dia akan memberitahu kita di mana sebenarnya masalah itu berlaku. Dan of course kadang-kadang kita kena buat chest x-ray dengan CT scan juga. Now, sekiranya memang sudah ada asma, dan of course asma itu sendiri boleh memberi simptom-simptom ataupun gejala seperti itu. So in that case, seperti saya cakap tadi, yang paling penting ialah kita kena ambil ubat inhaler atau ubat sedut yang untuk asma tu. Dan sekiranya ubat yang diambil sekarang tidak mencukupi, ada level-level atau tahap yang lebih tinggi yang boleh kita berbincanglah dengan doktor sekiranya ubat-ubat lain ada di klinik. Oke. Ya, terima kasih Pak Manahan pertanyaannya. Lalu balik lagi dari Pak Saiful katanya, adakah vaksin untuk mencegah sakit paru-paru? Oh, vaksin untuk paru-paru ya. Dan usia berapa? So, vaksin untuk paru-paru ada dua jenis. Satu ialah vaksin untuk influenza, satu ada vaksin untuk penyakit pneumokokal. So, vaksin ini ialah ubat yang diberi kepada pasien untuk menghalang daripada terkena sejenis penyakit. So, biasanya dia hanya berkesan terhadap virus-virus tertentu ataupun kuman-kuman tertentu. So, influenza ada. Influenza ya. Dan biasanya vaksin untuk influenza ni kita ambil tiap-tiap tahun. Sebab virus yang kita tengah menghadapi ni dia adalah makhluk hidup. So dia pun akan cuba nak survive. Dia akan ubah dia punya DNA, genetik dia akan berubah. So vaksin yang berguna 2 tahun lepas mungkin tidak berfungsi lagi tahun ini terhadap kuman yang sama sebab dia sudah berubah sedikit. So dia sangat-sangat cepat dan sebab itu dia mengambil masa untuk vaksin itu berkesan. Vaksin untuk pneumokokal pula, dia adalah satu jenis vaksin yang diberi untuk bakteria yang namanya strep pneumonia. So strep pneumonia ni adalah satu kuman yang kerap dijumpai apabila kita merawat penyakit pneumonia. Tapi dia hanya, tak silap saya, lebih kurang 40% kes yang disebabkan oleh kuman bakteria ini. So bila kita diberi vaksinnya akan mengurangkan risiko mendapat penyakit pneumonia, tapi bukan semua kes akan dihalang. Hanya kes-kes yang disebabkan oleh strep pneumonia ini. Now, salah satu projek yang yang sedang dilaksanakan di seluruh dunia ialah untuk mencari vaksin untuk COVID. Dan vaksin yang memang spesifik untuk virus COVID-19 ni. Buat masa sekarang belum ada lagi. Kalau kita lihat di serata dunia, kebanyakan pakar-pakar estimate yang mungkin vaksin itu siap dalam masa 6 ke 12 bulan. Tapi itu pun selepas kita sudah buat ujian yang sesuai untuk menentukan, untuk memastikan yang kesan sampingannya bukannya lagi teruk daripada perlindungan yang diberikan oleh dia. Dan satu lagi isu yang kita akan hadapi di Malaysia dan Indonesia ialah sama ada vaksin itu akan diberi kepada kita dalam jangka masa yang pendek dengan harga yang sesuai. Sebab saya tak pasti tentang Indonesia, tetapi di Malaysia masker N95 sangat susah untuk dibeli.
And bila kita nak beli pun tiba-tiba kita dapat tahu ada syarikat di syarikat yang membayar 2 kali ganda harganya, 3 kali ganda harganya, and shipping kita telah dihantar ke tempat lain. So memandangkan ini adalah satu isu yang dihadapi oleh seluruh dunia. Kadang-kadang isu berkaitan sosioekonomi, berkaitan politik juga akan mengalami peranan. And itu malangnya akan menyebabkan vaksin itu mungkin terhalang daripada sampai ke Malaysia atau Indonesia dalam jangka masa yang singkat. Ya. Oke, saya undang coba Zoom, mungkin ada yang bertanya, yang videonya on, mungkin Pak Stefanus atau Ibu Weekend atau Pak Bambang mungkin mau bertanya langsung, boleh Pak? Kita highlight Pak. Ibu Weekend banyak berjalan. Pak Stefanus mau bertanya? Boleh. Oke, di highlight. Oke, silakan Pak Stefanus. Terima kasih, Pak. Selamat sore, dokter dan seluruhnya. Saya dari Pontianak, Kalimantan Barat. Ya, Pontianak, silakan Pak. Iya, tadi saya sudah tanya itu tentang bagaimana menjaga paru-paru agar tetap sehat dan kuat ya. Nah, kita sekarang berolahraga aja takut juga ini karena polusi udah semakin tinggi ya, dokter. Ada asupan lain nggak dokter selain olahraga kita tetap rutin? Ada asupan lain nggak, buah-buahan atau apa yang bagus gitu? Polusi itu disebabkan oleh pembakaran hutan ke? Iya, macam-macam. Ada kendaraan juga, kemudian industri. Kalau pembakaran hutan tidak terlalu itu. Jadi per hari-harinya ya kendaraan itu. Oke. Jadi seringnya saya treadmill di rumah aja supaya aman gitu. Yes. Kalau ada asupan yang baik dokter selain vitamin, kalau kimia kan takut juga itu. Of course. So memang susah sebab kita kena cari balance kan di antara exercise dengan kadang-kadang bila kita keluar and kalau udara yang kita hirup atau kita sedut is worse, then you end up having a patient who is getting worse. So untuk patient saya, apa saya cadangkan sekiranya polusi di luar sangat teruk dan seboleh-bolehnya exercise di dalam rumah. Just, tadi saya ada cerita sedikit tentang yoga, tentang tai chi, indoor sports yang aktif. Kadang-kadang kalau boleh cycling, treadmill, gym classes, walaupun sekarang gym classes mungkin tak ada sebab COVID, tapi ada banyak isteri saya sendiri, dia selalu pergi online kat Facebook, dia ikut yang exercise class, tiba-tiba dia akan tumbuk, katalah dia nak tumbuk saya, tapi dia belajar macam mana dia nak exercise lebih. So in that sense ada banyak option yang ada, cuma kita kena mungkin cari apa yang sesuai bergantung kepada keadaan di rumah. So Pak Stefanus memang betul lah sebab dari apa yang dia cakap tentang kadang-kadang kalau kita berada di situasi di mana ada banyak asap dari kenderaan, ada banyak asap dari industri dan going out is worse. So if tahap polusi di luar tu naik turun, dan apa saya nasihatkan ialah kalau perlu atau kalau boleh keluar, pergilah di masa yang di mana tahap polusi itu berkurangan. So contohnya di Kuala Lumpur, kebanyakan orang bila dia pergi ke taman untuk berlari, saya sarankan dia orang buat di masa traffic tu tak tinggi sangat. So low traffic times, away from the main traffic areas. And I know sometimes it's not possible. Mungkin traffic jam tu bukannya setengah jam tapi mungkin 3 jam. So nak tunggu sampai 3 jam habis, lagi waktu malam mungkin terkena kuman, terkena gigit nyamuk, kena denggi pula. So banyaklah isu-isu ni. So I think dia kena balance. Kalau boleh sometimes outdoors, and kalau tak boleh indoors. Tapi satu lagi yang mungkin kita kadang-kadang lupa ialah di dalam rumah sendiri pun mungkin ada polusi udara. Sebab kalau kita tidak ventilate, kalau tak buka tingkap, kadang-kadang udara yang ada di dalam rumah itu sendiri mungkin tidak sihat. So terutamanya di rumah-rumah yang ada perokok, di rumah-rumah yang ada banyak debu, ada kucing atau anjing peliharaan, kita kena rajin bersihkan dia. Kalau tak, bila kita tarik nafas, all these things go in, and that is something to be aware of as well. Oke, terima kasih Pak Stefanus. Terima kasih dokter.
Oke, saya balik ke Facebook Live ya. Facebook Live ini banyak banget pertanyaan, Dok. Tapi mungkin nggak saya sebutin semua, cuman nanti pasti akan dijawab satu-satu. Kalau tidak, nanti kita akan email juga jawabannya. Oke, langkah apa yang saya harus lakukan untuk menghindari COVID-19? Umur saya 57 tahun dan saya memiliki penyakit asma alergi. Saya pakai obat Symbicort. Symbicort? Ya, terima kasih. Langkah apa, Dok? Itu dari Ibu siapa? Oh, tadi sudah bilang. Oke, itu pertanyaannya, Dok. Oke. I think yang paling penting ialah asma sekiranya terkawal, risikonya untuk mendapat COVID-19 lebih kurang sama sahaja dengan orang yang tidak ada asma. Yang paling penting untuk ibu ialah pakai inhaler Symbicort dengan kerap. So biasanya untuk Symbicort kena ambil 2 kali waktu pagi, 2 kali waktu petang, every day, wajib setiap hari. Sekiranya terkena gejala yang berlebihan, so contohnya tiba-tiba terasa sesak nafas atau batuk, dia boleh ambil extra juga. So pagi 2, petang 2, tapi in between atau waktu malam, sekiranya perlu ambil lebih, boleh ambil lebih. Dan dalam masa sehari boleh ambil sampai 12 kali. So banyak option di situ sekiranya tak terkawal. Tapi yang paling penting untuk asma, ambil inhaler tu dengan cara yang betul, dengan frekuensi yang betul juga. Now, in terms of sebab she's also 57 kan, so in terms of like protecting herself, malam ni memang isu-isu seperti social distancing, so penjarakan sosialnya itu sangat penting. Sekiranya keluar pakai pelitup muka atau masker yang sesuai, and of course kerap basuh tangan, and kalau boleh elakkan daripada ke tempat-tempat yang terlalu sesak. Oh iya, hampir sama ya. Oke, ke Facebook Live lagi. Tadi dari Ibu Megaria, terima kasih Bu Megaria. Pertanyaan lagi, saya kalau makan kok mudah keselak dan batuk-batuk, usia 58 tahun. Nah, dia tanya apakah perlu khawatir atau enggak ya. Pak Winarko, dari Pak Winarko. Saya kalau makan kok mudah keselak. Keselak itu macam makan tapi ada macam sakit di sini. Ya, stuck. Dan batuk-batuk. Oke. Now, untuk sebab kadang-kadang sesiapa pun kalau kita makan mungkin tak makan atau tak telan atau tak kunyah dengan betul, mungkin bila kita telan mungkin rasa tak sedap. Tapi sekiranya kita telan and benda itu berlaku dengan kerap, it gets stuck all the time, dan memang wajib untuk berjumpa dengan doktor pakar gastro, gastroenterology, sebab kadang-kadang isu makanan tersekat itu disebabkan oleh isu gastro. Kadang-kadang disebabkan oleh penyakit asid di mana ada terlalu banyak asid dan ada reflux. Kadang-kadang disebabkan oleh struktur esophagus kita sendiri. Mungkin ada sesuatu yang menyebabkan makanan itu susah untuk turun. So sekiranya benda ini berlarutan untuk 2-3 minggu dia masih tidak hilang, dan nasihat saya adalah jumpa doktor pakar gastro. Oh, jadi mungkin buat Ibu tadi bisa jumpa dokter gastro ya. Pak Winarko ya. Pak Winarko bisa jumpa dokter gastro. Kalau perlu contohnya dia boleh buat ujian. Dokter pencernaan ya. Ya, dokter pencernaan. Oke. Saya balik lagi. Mungkin ada yang mau bertanya yang di Zoom. Silakan. Oh, Pak Bambang tunjuk tangan. Silakan Pak Bambang. Dinyalakan mute-nya. Ya, terima kasih. Umur saya 61, hampir 62. Saya telah di CT scan dan dinyatakan ada infiltrat ringan. Oke. Nah, dokternya menyatakan bahwa itu adalah dahak ya. Dalam bahasa Indonesia namanya dahak, sputum atau dahak ya. Oke. Ya. Nah, bagaimana mengeluarkannya gitu ya? Apakah ada obat khusus? Kalau ada exercise yang seperti apa? Begitu, Dok. Oke. So good. I mean, first of all, mungkin umur 61, tapi mungkin nampak lebih kepada 50 tahun. So congratulations. Thank you. Atau mungkin Zoom yang betul kan? Okay, so infiltrate. So tadi kita ada berbincang sedikit tentang infiltrate kan? So infiltrate tu maksudnya ada benda-benda putih di CT scan atau X-ray. So kalau sekiranya doktor sudah meneliti X-ray atau CT scan tu, dan pendapat dia ialah yang lebih kepada dahak. So soalannya ialah apa yang menyebabkan dahak itu.
Nah, kadang-kadang dahak itu mungkin short term sahaja, mungkin sekejap ada, tapi dia lama-kelamaan dia akan hilang, mungkin disebabkan oleh kuman ataupun radang yang ada. Untuk mengeluarkannya dengan lebih, untuk keluarkan sebanyak mana yang boleh, satu, ada ubat yang namanya acetylcysteine. Dia mungkin saya boleh berkongsi dengan beliau nanti sekiranya benar, dan saya boleh tulis lah ya. So, jenis ubat yang tugas dia ialah untuk mencairkan dahak supaya dia lagi senang, dia lebih senang nak keluar. Sebab kadang-kadang dahak itu kalau dia terlalu pekat, dia mungkin membuatkan saluran tersumbat, dan sebab itu rasa tak sedap. Yang satu lagi ialah exercise yang sesuai. Satu lagi ialah exercise yang sesuai ialah lebih kepada exercise yang berhubung kait dengan kardiovaskular. Itu satu. Satu lagi ialah kalau sekiranya ada fasiliti fisioterapi di tempat Bapak, mungkin boleh berjumpa dengan pakar fisioterapi sebab fizio akan boleh memberi alat-alat yang sesuai untuk meniup dan membuatkan paru-paru itu lagi kuat. So dia akan membantu mengembangkan paru-paru supaya saluran dia lebih kembang, udara yang masuk yang keluar lebih banyak, dan biasanya dengan membuat aktiviti dengan exercise yang disarankan oleh fizio, lebih banyak dahak boleh keluar. So I will give the ubat to you later lah, Bayo, and then you can pass it on. Oke, terima kasih Pak Bambang. Buat Bapak Ibu sekalian, kalau misalnya memang mau tanya di Facebook Live atau mungkin di Zoom, masih ada waktu sedikit lagi. Oke, tapi sebelum masuk ke pertanyaan, saya mau bagi-bagi hadiah dulu karena ada voucher free check up dari Pantai Hospital Kuala Lumpur gitu. Jadi Pantai Hospital Kuala Lumpur hari ini ada voucher. Jadi kalau setelah nanti COVID-19 kita bisa coba cek ya, kalau mau cek ke Kuala Lumpur, Jalan Kuala Lumpur, kita bisa mampir di Pantai Hospital Kuala Lumpur untuk medical check up. Sebelum masuk ke pertanyaan, saya mau lempar pertanyaan aja biar lebih mudah. Ya. Galaxy Tab, oke. Mau bertanya ya, oke. Sebelum ke door prize nanti mungkin boleh disempatkan dulu buat Galaxy Tab. Maaf, namanya siapa ya Pak? Silakan Pak. Pak Wahyu, oke, silakan Pak Wahyu. Saya mau tanya, Dok. Ada relasi saya tanggal 25 April kemarin operasi usus besarnya bocor. Tanggal 27 Aprilnya ada batuk-batuk. Setelah dicek oleh dokter yang bersangkutan, curiga adanya COVID. Kemudian dites rapid test. Ternyata hasilnya reaktif. Nah, yang saya ingin tanyakan, pada saat sebelum operasi, itu sudah di rapid test dan sudah di foto torak itu bagus hasilnya. Kenapa muncul hal tersebut ya, Dok? Mohon solusinya. Terima kasih. So, soalannya ialah kenapa COVID test itu dibuat ke? Kenapa ujian itu dibuat? Sebelumnya, pada saat sebelum operasi, tanggal 25, itu hasilnya bagus, tidak ada COVID negatif. Oke. Setelah tanggal 27 ada batuk-batuk. Oke. Akhirnya dites ada pakai rapid test, hasilnya reaktif. Kemudian sampai sekarang diisolasi karena swab testnya belum ada hasilnya dari Universitas USU Sumatera Utara. Oke. So mula-mula tesnya negatif, lepas itu positif, dan sekarang dengan kuarantin dengan isolasi. Okey. Yang ujian pertama itu ujian jenis apa ya? Is it PCR ke ataupun rapid, Dok, tadi katanya. Okey. Rapid test. Rapid test ni ada pelbagai jenis ya. Dia ada rapid tu basically means fast. So something that can be done fast ya. Dan kadang-kadang ada ramai yang jual rapid test antibody. So tadi saya ada kongsikan yang ada beberapa jenis ujian. Satu PCR, satu antibody, dan kadang-kadang yang kita pakai secara yang nak dapatkan keputusan yang cepat tu ialah rapid test antibody. Tapi rapid test antibody ini malangnya dia tidak begitu accurate. Ya, kalau kita berbanding dengan PCR test, memang kadang-kadang kita ada apa kita panggil false negative atau false positive. So maksudnya kadang-kadang orang itu patient itu ada penyakit, tapi test dia cakap negatif ataupun terbalik. Kadang-kadang patient itu tak ada penyakit tapi dia cakap dia positif.
So that's why bila kita buat test tu, satu kena pastikan test itu test yang sesuai. Kedua, dia dibuat pada masa yang sesuai. So kalau rapid test antibody dalam masa 2 minggu itu, pada permulaannya pada 1 ke 5 hari, biasanya kalau ada virus itu pun rapid test itu tidak boleh menentukan, tidak boleh memberi kesan yang positif. So mungkin dia akan bagi negatif. And that kind of test tu dia beri gambaran yang salah. Dia mungkin bagi false impression lah. And that's why kadang-kadang kita buat test tu berulang kali. Sebab tidak ada test yang sempurna di dunia ni. So kita kena, bila kita dah tentukan test apa, kalau kita rasa macam test tu cakap negatif, tapi patient itu masih batuk, patient itu tiba-tiba bergejala, dan saya pun akan test balik. Saya akan check ulang balik kalau saya risau tentang COVID itu. Dan seperti mana yang Bapak cerita tentang patient itu, I think that's exactly what I would do. First, sebelum buat pembedahan, mungkin kita buat test yang untuk memastikan tidak ada COVID, tapi lepas itu tiba-tiba ada gejala yang berkaitan dengan COVID, saya akan test balik. Dan same thing, kadang-kadang kita tengok orang itu untuk 13 hari negatif, tapi pada hari ke-14 dia positif. Sebab itu bila kita buat isolasi, kita buat quarantine, kita buat sekurang-kurangnya 14 hari. Sebab kita tidak boleh ambil risiko bahawa kalau kita buat test pada hari ke-3 dia negatif, dia akan sambung negatif sampai hari ke-14. So it's a little bit more complicated lah than just doing the test. Harap ni jawab soalan. Okay. Yes? No? Ya, jadi memang yang paling akurat mungkin saat ini ya swab test ya dok ya. The PCR test, yes. PCR test. Jadi memang sekarang memang kita di Indonesia untuk lebih instan dan cepat mengetahui pasien itu ya pakai rapid ya. Cuman memang disarankan untuk hasil yang akurat itu swab test, dan swab test pun untuk menyatakan dirinya sembuh harus 2 kali gitu di Indonesia ya. Yeah. Gitu. Oke, terima kasih Pak Wahyu. Oke, saya masuk dulu ke door prize ya. Ke door prize, bukan door prize sih, kita kasih ada kayak free gimmick untuk free check up dulu. Jadi buat teman-teman Bapak Ibu di Zoom dulu. Bapak Ibu di Zoom, mungkin Bapak Ibu di Zoom saya kasih pertanyaan aja. Mungkin saya kasih pertanyaan biar lebih gampang. Pertanyaannya ini siapa yang bisa jawab bisa dapat free check up dari Pantai Hospital Kuala Lumpur. Tentunya dipakai nanti setelah COVID ya. Siapa tahu mau jalan-jalan bisa pakai untuk free medical check up-nya. Oke. Pertanyaannya mudah. Mungkin dari dokter. Dokter ada pertanyaan nggak, dok? So far tak ada. Cuba, I'm just curious sikit tentang keadaan di Indonesia sekarang. Macam, adakah patient terlalu risau sampai tak jumpa doktor, ataupun sebaliknya terlalu ramai patient yang what's the situation like? Nanti saya jawab itu dok. Kita mau kasih pertanyaan dulu ke Bapak Ibu yang di Zoom. Oke, saya kasih lempar aja pertanyaannya lebih gampang, mungkin bisa dijawab di komen, nanti komen ke semuanya, jadi bisa lihat siapa yang duluan. Hari ini kita bekerja sama Medione dengan rumah sakit apa? Itu aja pertanyaannya, langsung dapat free check up dari rumah sakit yang akan kasih hadiahnya. Oke, silakan tanya di komen, langsung kita lihat. Nanti tim kita lihat siapa yang duluan jawab ya, untuk yang di Zoom. Oke, Pantai Oke. Yang lengkap ya, Pantai Hospital mana? Ibu Valencia sudah jawab. Pantai Hospital Penang. Pantai Hospital Penang itu yang jawab di salah. Pantai Hospital Penang. Oke, Pak Stefanus langsung jawab nih ya. Pantai Hospital Kuala Lumpur. Ya, Pak Stefanus berhasil mendapatkan free check up dari Pantai Hospital. Selamat Pak Stefanus, nanti kita kirimkan ya. Nanti tim kita akan kontak Bapak untuk email. Nanti ada hadiah nanti powerbank untuk pertanyaan terbaik ya. Jadi tadi untuk di Facebook, kita juga mau bagiin di Facebook. Di Facebook mungkin nanti jawabannya akan dikasih tahu, pemenangnya akan dikasih tahu setelah acara. Mungkin di Facebook pertanyaannya dibedain kali ya. Di Facebook pertanyaannya, siapa nama lengkap dokter yang kasih penjelasan hari ini? Silakan tim saya tolong ditulis di Facebook, di komen, siapa nama dokter hari ini yang menjadi narasumber dan juga spesialisasinya apa. Silakan dijawab, nanti langsung dapat free check up dari Pantai Hospital Kuala Lumpur. Oke,
tadi menjawab soalan Dr. Helmi gitu ya, bagaimana kondisi di Indonesia. Ya, saat ini kita sudah banyak rumah sakit rujukan. Sudah banyak rumah sakit rujukan dari pemerintah tentunya, dan rumah sakit swasta kita juga ada beberapa yang memberikan tes-tes semacam rapid test dan juga swab test, dan juga ada yang memang menangani pasien COVID gitu ya. Jadi banyak caranya. Cuman memang kendala di kita karena populasi kita besar. Populasi kita tersebar di berbagai pulau, kita perlu banyak melakukan tes gitu. Karena populasi kita sangat besar, dan memang PCR test yang kita sekarang itu belum ada yang memang cepat ya gitu ya. Masih kita memerlukan waktu paling nggak seminggu gitu, Dok. Jadi memang cukup mensulitan bagi pasien-pasien yang mungkin memerlukan perawatan yang cepat gitu. Dalam artian mungkin dia ada penyakit bawaan yang memerlukan operasi kayak tadi Pak Wahyu bilang. Jadi dia harus menunggu dulu hasil swab testnya mungkin seminggu. Nah, itu yang terjadi di kita. Jadi memang kita sama-sama lagi mencoba untuk mengatasi masalah-masalah yang terjadi supaya kita bisa menekan angka dari penyebarannya. Ya, di Facebook silakan nanti dijawab. Pak Wainarko sudah menjawab, tapi yang lengkap mungkin ya, nanti kita tentukan siapa yang pemenangnya. Oke, saya balik ke pertanyaan mungkin ya. Masih ada sedikit waktu. Oke, pertanyaan dari Facebook juga. Sebentar. Oke. Oh Bu, bukan. Yang ini buat Facebook ya. Yang tadi yang buat di Zoom sudah benar pantau Hospital Kuala Lumpur oleh Pak Stefanus. Oke. Saya mau tanya Dok. Dari Facebook, saya mau tanya Dok, dahak setiap pagi apakah itu normal? Dan dahak itu dari paru-paru atau bukan Dok? Ada pertanyaan seperti itu Dok. Dia bergantung. So, kadang-kadang kebanyakan masa ni memang dari paru-paru, tetapi setengah masa ni dia dari hidung ataupun dari kadang-kadang kalau kita ada restlong atau sinusitis, itu boleh menyebabkan ada dahak juga. Terutamanya kalau waktu malam kita baring, dia mengalir ke dalam, dan bila bangun kita nak clearkan kita punya dahak kan. So sometimes it's from the lungs, sometimes it's from up here ya. And normal atau tidak, kadang-kadang dia bergantung. Sebab kalau ada sedikit sahaja, kadang-kadang saya rasa semua orang setengah masa akan ada dahak yang perlu dikeluarkan. Tetapi sekiranya dia berlaku dengan frekuensi yang lebih ataupun dia mungkin warna atau jumlah dahak itu semakin meningkat, dan I think memang patut berjumpa dengan doktor untuk membuat investigation yang sepatutnya. Oke, jadi dari hidung ada, dari paru-paru memang juga ada. Oke, ada pertanyaan juga dari Facebook, apakah vaksin pneumonia mampu melindungi kita dari virus corona, Dok? Vaksin pneumonia? No, because dia hanya melindungi kita daripada kuman strep pneumonia yang merupakan sejenis bakteria. So dia melindungi kita daripada bakteria itu sahaja. Tapi dia tidak melindungi kita dari virus lain atau kuman lain. Ada yang terakhir juga tanya, herd immunity, apakah ini option? So, herd immunity ialah konsep di mana, sebab COVID ini virus kan, and seperti mana kita berbincang tadi, kebanyakan kes akan kembali kepada normal. Yang kita tidak pasti buat masa sekarang, kami tak pasti ialah sama ada kita akan mempunyai immunity terhadap kuman itu setelah mendapat jangkitannya. So, contohnya kalau saya telah menghidapi COVID, saya tak tahu kalau bila saya menghadapi COVID itu kembali, saya akan kena penyakit itu kembali ataupun tidak. Yeah? We're not sure about that yet. Tapi sekiranya dia macam demam campak atau chicken pox atau measles, ya. Kalau kita kena sekali dan kita ada immunity, dan teorinya ialah kalau kebanyakan individu dalam masyarakat sudah kena kuman ini ataupun mempunyai vaksin, dan kita akan ada immunity secara keseluruhan. So herd immunity. So most of the people in the population tidak akan mempunyai gejala kalau terdedah kepada virus ini. Itu konsep herd immunity. Buat masa sekarang, dia susah sedikit sebab kalau kita lihat United Kingdom contohnya, apa yang polisi yang dilakukan oleh kerajaan pada waktu mulanya ialah dia nak herd immunity, dia nak semua orang kena. Tapi walaupun kita hanya mempunyai contohnya kes
mortality rate ataupun kematian yang lebih kurang 6%. Kalau kita mendedahkan kuman ini kepada 100 juta orang pada masa yang serentak, 6% itu bukannya sedikit, sangat-sangat banyak. Dan sekiranya kita punya sistem kesihatan ataupun hospital kita mempunyai terlalu ramai pesakit, kita tidak boleh menampung kes-kes yang ada. Kalau hanya ada 100 orang pesakit dan kita hanya memerlukan rawatan untuk 6 orang, lain cerita ni. Tapi if you expose it to millions at the same time, kalau berjuta-juta orang terkena pada masa yang serentak, dan kes-kes yang serius tu akan naik dan kita tidak mungkin merawat kes-kes ini dengan cara yang betul. So, herd immunity ni in theory memang bagus, tapi in practice susah sedikit sebab kita tidak mempunyai, buat masa sekarang kita tidak mempunyai sistem kesihatan mana-mana pun di dunia yang mampu merawat semua pasien yang akan kena kes-kes yang lebih serius. Oke. Ya, thank you dokter. Oke, saya mau bagi-bagi juga lagi karena kita masih ada waktu sedikit lagi buat di Facebook Live dan juga buat di Zoom. Ada power bank. Ada power bank buat sebenarnya buat penanya terbaik gitu ya. Ada satu, nanti kita akan pilih penanya terbaiknya, akan kita chat pribadi. Tapi ini kita lempar pertanyaan juga, salah satu power bank untuk di Zoom dulu. Mungkin saya lempar pertanyaan lagi. Saya pun nak. Oh, mau bertanya? Silakan. Saya mau compete, saya ada power bank. Yes. Power bank juga mau. Ya, kita ada power bank dari Mediwan buat apresiasi buat yang sudah hadir di sini dan juga di Facebook Live. Kasih pertanyaan lagi mungkin hari ini, tadi ada 2 jenis tes yang disebutkan oleh Dr. Helmy untuk COVID-19. Nah, nanti Dr. Helmy yang nentuin ini benar atau enggak. Boleh di komen nama jenis tes apa yang untuk kita lihat deteksi atau diagnosa COVID-19. Silakan. Oke, Pak Husin Basir langsung jawab. Rapid test dan RT-PCR. Oke, yang Pak Husin Basir yang duluan, Dok. Apa benar apa enggak, Dok? Rapid test antibody PCR boleh lah. Boleh, oke. Selamat Pak Husin Basir. Nanti kita kirimkan, nanti tim kita akan kontak Pak Husin Basir untuk memberikan hadiahnya dan minta alamatnya untuk dikirimkan gitu. Dan kita masih ada hadiah juga buat penanya, udah ada beberapa pertanyaan dari Pak Stefanus, dari Pak Wahyu, dan Pak Bapak Ibu yang lain. Nanti kita akan pilih dan kita akan kasih hadiahnya juga. Oke, sudah jam 3.15. Oke, belum ada pertanyaan dari Facebook Live. Silakan dikirim. Siapa yang duluan nanti kita akan kasih hadiahnya juga buat di Facebook. Oke, ada Pak Winarko menjawab PCR, Pak Manahan menjawab tes swab, masih kurang lengkap, ada 2. Silakan disebutkan dari Facebook Live. Oke, sambil menunggu Facebook Live, nanti siapa yang menjawab kita akan kasih hadiahnya, kita akan kirimkan hadiahnya. Karena sudah jam 3.15, saya mau tutup dulu. Buat Bapak Ibu yang sudah bertanya, terima kasih dan sudah stay tune selalu di Facebook Live kita dan juga di Zoom kita. Kita akan ada terus acara ini. Dan buat pertanyaan yang belum terjawab, nanti kita akan email satu-satu, akan kita coba jawab. Oke, sebelum mengakhiri acara ini, mungkin kita ada sesi foto, mungkin nanti dari tim kita akan foto. Mungkin kalau yang punya kamera bisa di-on-kan, kita kasih jempol semua supaya kita foto. Ya, silakan semuanya yang punya kamera di-on-kan. Oke. Siap. Admin kita foto 1. Sudah semua? Almost. Oke. 1, 2, 3. Oke, satu lagi. Satu lagi, tangannya 2 silakan. 1, 2, 3. Oke, terima kasih buat teman-teman yang ada di Zoom. Terima kasih yang buat di Facebook Live, di Facebook Live PD1, Facebook Live Pantang Hospital Kuala Lumpur. Terima kasih Dr. Helmy. Thank you, terima kasih. Terima kasih tim Pantang Hospital Kuala Lumpur. Kita jumpa lagi. Kita akan selalu bikin acara-acara selanjutnya. Nantikan kita di Facebook. Terima kasih. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dokter, terima kasih Pak Nur. Terima kasih.
Come on, Doc.